Lubang besar terlihat dari dalam salah satu ruangan belajar di sekolah Raudatul Atfah Nurul Wutan, Kecamatan Bayang, Pesisir Selatan. Atap sekolah tersebut lepas akibat badai yang melanda sebagian kecil wilayah di pesisir selatan pada Minggu kemarin. Badai tersebut juga mengakibatkan kebocoran pada sejumlah atap yang mengakibatkan plafon ruangan kantor menjadi rusak parah sehingga tidak layak dipergunakan. Menurut Kepala RA Nurul Wutan, sejak badai tersebut, ruang belajar bagi para anak-anak tidak lagi dapat dipergunakan. Oleh karenanya, saat ini proses pembelajaran dilakukan dengan cara menumpang ke gedung MDA yang bersebelahan dengan sekolah. Namun demikian, menurut Kepsek, murid yang sebagian besar berdomisili di Kanagarian Gurun Panjang tersebut, terlihat semangat belajar meskipun tanpa mobiler dan beralaskan karpet. Pihak sekolah juga menyebut bangunan yang saat ini dihuni merupakan bangunan kampus PGA yang sudah berusia puluhan tahun dan sudah sangat rapuh. Pihak sekolah yang berada di bawah naungan Kemenak Pesel tersebut berharap bantuan dari seluruh pihak untuk pembangunan. Di Sabtu, Minggu sore pas hujan labe sama badai. Jadi sekarang kelasnya nggak bisa dipakai betul. Untuk ruang kelasnya nggak bisa dipakai sekarang. Nggak bisa, Pak. Ini kita ada berapa ruang belajar, Bu? Dua ruang belajar. Siswanya ada berapa ini? Siswa ada sekitar 42. Selain masalah badai kemarin, Bu, biasanya di sini juga banjir ya, Bu? Iya, sering banjir. Kalau hujan seharian langsung banjir. Dari Kabupaten Pesisir Selatan, Robi Oktora, Padang TV.